Hkra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jin ban yawng, ngwipyaw sumsa shanglum ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng nga malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni September shata 3 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata 14 ta praw 1 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai law. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na matu a gubra shiga gaw, Luka laika daw ba 4, daw kaji 31 kaw na 37. Shi sharin shaga ai lam hpe shanhte mu mat nga ma ai, kaning rai nme law, shi a ga gaw daru gam ahkang ga rai lu ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na chyum ga hpe hti sumru yu ai shaloi, masha shagu a matu hkaw tsun na n loi na re. Madu Yesu gaw kaja dik hkaw tsun ai wa langai rai nga ai. Hkaw tsun lu ai gaw, hpaji kaba langai rai nga ai. Hpaji langai hpe lu la na matu, gade shakut ra ai, ngu ai hpe anhte chye lu nga ga ai. Awng dang ai lam lu la na matu, atsam rai dat shakut shaja ai lam gaw ahkyak la nga ai. Anhte a prat hta galaw ai lam shagu hta, atsawm hkrak hkrak galaw chye ai hte, awng dang ai lam tut e lu la na matu, Madu Yesu kaw sharin la nga ga law. Ya matut nna, nawku hpung a labau lam ni hpe bai tsun ginlen ya na nngai. Hkungga tsawra ai, shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni, nawku hpung labau lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai aten hta, garan kachyan ya lai wa sai, Zinlum sasana hta, Wa Jau Pa Kwat a shakut shaja ai lam hte seng na, tut na ngam nga ai daw hpe bai, gam garan ya na nngai. Bum du wa hte Wa Jau Pa Kwat, Zinlum bum gaw asuya bum du rung dung ai shara rai nga ai. 1930 ning kaw nna, Zinlum bum, bum du rung kaw Stevenson ngu ai shan hpraw du wa up hkang rung dung ai ten rai nga ai. Dai Stevenson du wa a lakhtak hta, mare buga masha ni yawng hkan sa lu na nga, lawu de madun da ai amying lam mali hpe ndau shapraw dat sai rai. Nambat langai, bum ga shara shagu nga pra nga ai mare kahtawng ni yawng shara ra hta kahkyin nga lu na, lahkawng, layang ga e nga ai Jinghpaw ni bum ga de bai nhtang wa nga lu na, masum, Jinghpaw amyu ni nat jaw Hkristan ni yawng hkungran poi hta kumba jun ra na, mali, Jinghpaw gumchying gumsa amyu sha ni manau poi galaw ai shaloi, u sat wa sat nga sat nna sha manau dum lu na, nga nna ndai ndau laika shabra dat sai rai. Mare kahtawng kahkyin wa ai lam. Jinghpaw amyu sha ni pa layang ga e nga yang, mayat maya lam n nga ai. Dai majaw, bum ga de yawng bai wa nga lu na ngu ai ndau laika matut shapraw let, mare kahtawng ni hpe kahkyin bang wa shangun sai. Nhtawt hkraw ai ni hpe ma ja woi gawt kanawng hkawm sai. Jahkan dap kahtawng na lazum sinli htang nau ngu ai salang wa gaw, nhtawt na ngu nna, bum du wa a amying hpe ninghkap ai, bum du wa hte ga law hkat sai. Dai lam hpe Wa Jau Pa Kwet gaw Rangoon Governor asuya rung daju de aja awa ninghkap ai lam shawk tang madun dat sai rai. Bum du Stevenson wa gaw salang sanli Htangnau hte Wa Jau Pa Kwet yan hpe grai yu masin pawt n ju n tawng nga sai. Lazum sanli Htangnau hpe jahkan dap na sharaw kaba, Wa Jau Pa Kwet hpe zinlum bum na sharaw kaba nga nna matsa shamying lai wa sai. Sanli Htangnau gaw galu kaba re ai. Shi hpe Manmaw htawng hta rim bang kau ai rai tim, kum da ai wut shakum tsaw hpe lung gumhtawn nna, htawng kaw na hprawng lawt pru wa ai wa rai nga ai. Ndai lam hpe 1953 kaw na 1972 ning laman Wa Jau Gaw Lu gam hpe salang lazum sanli Htangnau hkum nan tsun dan ai lam rai nga ai. Matut na hkungran poi hta kumba jun shangun ai. Jinghpaw amyu sha ni nat jaw ai, num hkungran poi galaw ai rai yang, kumba jung ai zawn, Hkristan nawku hpung masha ni mung kumba yan ni sha mi rai tim jung ra ai, ngu nna matut ndau dat ai. Bum du wa amying hpe mung kaga nawku hpung ni jung tim, Hkahtolik nawku hpung masha ni n mai jung ai, nga nna Wa Jau Pa Kwet rung kaba de aja awa shawk ningdang sai. Tut na Janmau shalun manau poi hta nat galaw ai lam ninghkap ai. 1932 ning hta Inglik hkawhkam George manga hkawhkam tingnyang bai galai lu ai shaloi, Zinlum bum kaw Janmau shalun manau poi kaba galaw sai. Dai manau poi hta usat wasat nat jaw nna she poi galaw shangun ai. Janmau shalun ai shaloi, gap na matu, laizin ahkaw ahkang lu ai htunghpau sanat ni yawng hpai sa ra ai, nga nna mung amying jahkrat da sai. Wa Jau Pa Kwet gaw ndai zawn re ai n tara ai Hkahtolik nawku hpung hte n htan shai ai lam ni hpe ninghkap la lu sai majaw, Gauri ga na hpung masha ni hpai sa wa ai dinghpawng sanat yawng hpe hkap zing tawn da kau lu sai rai nga ai. Dai sha n rai, nat jaw ai poi re nga nna, hpung masha ni dai manau poi de kadai n sa lu na, ngu hkum shingdang kau sai. Hkawhkam asuya poi hta nat n mai jaw ai ngu rung kaba de shawk shawn sai. Wa Jau Pa Kwet dai zawn rung kaba de shawk ninghkap ai majaw, 1936 ning hta bai galaw ai Janmau shalun poi hta usat wasat nat jaw ai lam n galaw ra mat sai. Dai majaw, manau poi de Sagaing Minji wa du hkra, wa du shangun ai hte, Wa Jau hkum nan mung manau grai manau lawm nu ai. Dai gaw Jinghpaw amyu sha ni a htunghking hpe manu shadan ai lam madun dan sai re. Htunghking hte nawku hpung a lapran chye na ginhka shangun ai lam mung rai sai. Nawku hpung gaw htunghking hpe manu shadan ai ngu ai hpe Wa Jau tatut madun dan sai. Dai zawn Wa Jau Pa Kwet shawk shawn ningdang ninghkap ai a marang e, htawm hpang de dai ni na ten du hkra, manau poi galaw yang, manau gaw nat jaw poi n re ngu nna usat wasat nga sat nna nat n jaw ra mat sai. Moi na Zinlum bum du wa a amying lama grin ai rai yang, dai ni manau dai tsawm htap la ai htunghking ka manawt lam langai mi hpe kabai kau ra na gaw teng sha rai nga ai. Dai ni nawku hpung kata Hkristan manau mi nga nga, jai lang taw nga ai manau gaw, Wa Jau Pa Kwet e tara shawng jashawn ai kumla rai nga sai, ngu hkap la mai nga ai. Dai zawn manau poi hta nat n jaw ra mat saga ai re majaw, 1945 ning Japan majan dang ai padang manau poi hpe mung, nat n jaw ai sha galaw la lu sai rai nga ai. Dai hta n-ga, manau wang kaw nna Brigadier du kaba Lazum Tangji hte American du ni woi awn let, Kalumban Wa Jau James Stewart myi sa hkungga nawng ya ai hte, ringja hpyen la mali manga tsa gaw, chyeju dum akyu hpyi hpawng hpe ngwipyaw ai hte galaw la lu sai rai nga ai. Shing rai, nawng gam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai gam kran ya na nngai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp ga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. shiga madat nu wa ni, mungkan ntsa anhte shinggyim masha shagu grai ra sharawng ahkyak dik ai hpan law law nga ai kaw nna, anhte jawm shada tsun nga ai simsa lam mung lawm nga ai. Simsa lam gaw Madu Yesu anhte hpe jaw ya ai laksan kumhpa rai nga ai. Ndai simsa lam hpe lu la mayu ai ni law law nga ai. Simsa lam hpe jaw ya mayu ai ni mung n hkring n tsa shakut nga ma ai. Ndai zawn re ai masha ni hpe simsa lam gaw gap mayu ai ni ngu nna tsun mai nga ai. Ya hte gaw, nye a myit masin grai simsa li ai, nang hpe yu yang, grai n pyaw n law hkam sha lam grai law ai zawn rai n dai nga nna mung tsun chye nga ga ai. Bai, simsa lam n lu kanawn mazum yak hkak ai ni, laknak hkum hkra jai lang let, sak hkat nat hkat nga ma ai. Ndai zawn, simsa lam mahkrun tam la yak ai aten, shara, masha ni hte seng nna, ngai hpa galaw ya lu na kun ngu myit sumru yu yang, simsa lam a matu Karai Kasang kaw akyu hpyi ya mai nga ai. Madu hkum nan mung simsa lam gaw gap mayu ai myit masin mung rawng ra nga ai. Simsa lam gaw gap ai aten hta ladat lam amyu myu hte shakut mai nga ai. Karai Kasang jaw da ya ai laksan kumhpa re ai majaw, shi jaw da ya ai chyeju kumhpa yawng hta na kaja dik kumhpa langai rai nga ai. Simsa lam hpe, makau grup yin manaw manang ni, matsan jam jau ai ni, myit ru shaloi hpa tsin-yam hkrum nga ai ni hpe gam garan kajan na mung ra nga ai. Dai ni myit hta tara hkaw sara num langai hte, asak kaba ai salang langai mi hkrum ai shaloi, dai salang wa sara num a myi man sumsai nsam hpe mu dat shagu, ngai grai myit simsa lu ai ngu nna tsun dat lu ai. Bai, hpang shani numsha langai mi hte bai hkrum yang, sara num a myi man sumsai rai mani nsam hpe mu dat shagu, ngai grai myit simsa lu ai ngu nna bai tsun shakawn hkrum ai da. Ndai mabyin gaw loi mi laklai nga ai. Dai sara num gaw Madu Yesu kaw nna lu la ai simsa lam hpe, sumnung shingdi hkawm sa ai kyang, masha yawng hpe manu shadan kanawn mazum chye ai kasi kaja ni hte, makau grup yin hta simsa lam gam garan lu ai lam rai nga ai. Bai, simsa lam gaw gap ai shaloi, masha langai hte langai lu ra ai ahkaw ahkang ni hpe hkungga manu shadan chye ra ai lam gaw, jet ai simsa lam a ningpawt lajat re nga nna, wa sara byin Yawhan Pawlu lahkawng matsun lai wa sai. Marai hpra ahkaw ahkang ngu ai gaw, masha shagu asak hkrung lu na ahkaw ahkang hpe Karai Kasang jaw tawn da ya sai majaw, masha asak hpe mung manu shadan hkungga lara ra nga ai. Tinang a makam masham hte makam hkan sa na ahkaw ahkang nga ai majaw, makam masham hpung shagu hpe mung hkungga lara tsawra chye ra nga ai. Masha shagu galu kaba mayu, awng dang mayu ai majaw, grai shakut chye nga ga ai. Shanhte a shakut shaja ai hpe yu nna, tinang a kashu kasha, kahpu kanau ni, kanu kawa n lu ai matsan jahkrai ma ni hpe, hpaji sharin lu hkra n-gun jaw ya, madi shadaw ya chye ai lam ni mung, shinggyim ngat sak ngat sa lam hta, simsa lam hpe gaw gap lu ai lam re nga nna, hkaja la lu nga ai. Anhte shinggyim masha ni hta myi moi kaw nna nga ai myit masa gaw, shada da deng hkat na, matai htang na, manang wa galu kaba wa na hpe n ra sharawng ai ndai lam ni gaw, simsa lam hpe jahten shaza ai kumla ni rai nga ai. Anhte myit yu mai ai lam law law hta na, shada da mara n raw ya lu ai, n kam shaga ai, myit machyi ai, marai kaje nga ga ai kun? Anhte sha bang dat ai malu masha ni a chyeju gaw, hkum shan sai kaja wa ai, n-gun rawng bawng ring galu kaba wa lu ai zawn, dai hte maren, Karai Kasang a mungga madat la, sakramentu ni hkam la, akyu hpyi ai lam shakut ai rai yang, simsa ai salum madu ni tai wa na rai nga ga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa ni, dai ni na aten simsa lam gaw gap shakut nga ai ahpung ahpawng kaji kaba mungdan ni hta myit mang hkrum, myit mang rum let shakut shaja nga ga yang, Karai Kasang a simsa ai chyeju ni hpe hkam la lu na ga ai. Anhte marai hkum shagu, simsa lam gaw gap lu ai, Karai Kasang a kashu kasha ni byin tai wa hkra shakut sa wa nga ga. Tinang a nta masha ni, manaw manang yawng hte, tsawra myit hte n du n dawng ai lam n nga hkra shakut ga. Lama wa tinang hpe hkra machyi wa yang, mara raw ya lu hkra shakut ga. N-gun yawm ai wa hpe n-gun jaw karum la lu hkra shakut ga. Masa lam amyu myu, mabyin lam amyu myu, mahkrum madup lam ni law law hpe, makam masham myit masin hte hkap la chye hkra, simsa lam gaw gap chye ai ni tai hkra shakut sa wa nga ga ngu, mama kaba Iris Hkawlam Jan nan ka shaleng tang madun tawn da ya hpe, gam garan kajan ai lam rai nga ai. Ya matut nna, Sara Jawn n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Tsawbung Jau a seng Manwun San Patrick ninghtawn Pungling dinghkru mare kaw shanu nga nna, Yate Miwa mung Hpu Jen kaw du taw nga ai Jan Teresa Hkawn Nan gaw, Tsawbung Jau a seng Manwun San Patrick ninghtawn Pungling dinghkru mare kaw na ya ten Manwun lawk langai kaw nga ai Saba Petru Nhkum ndau kum ai gaw, lai mat wa sai, Jun lai shata 15 ya hta Madu hta yup pyaw mat wa sai. Saba shi a wenyi Madu Karai Kasang shi a ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta ban sa ning ai nga shangun u ga, ngai hkri hkri du nga ai shara kaw nna akyu hpyi hkrum ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Kachyi tu jau ginwang N-gumla lawk masum kaw shanu nga nna, ya ten hkrun lam hkawm taw nga ai salang Petru Bala Tusam gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Lai mat wa sai May shata 27 ya shani, 40 ning hpring ten du hkra, lu na sha na bu na hpun na ra n rawng hkra jahkrum shatup ya ai Wa Karai Kasang a chyeju hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai hte matut nna, shawng lam tsap prat hkrun lam hta mung, mara hpe koi yen let Karai Kasang lam madun ai magam bungli hkrun lam hta Karai Kasang shawng hpang bai hkra bau sin, shingnip npu hta ngwipyaw ai hte sak hkrung hkawm sa lu u ga, RVM gawm gun ni yawng mung ngwipyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Wai Maw Jau ginwang Japu mare hta shanu nga nna, ya ten hta e mung masa a majaw, Shizet buga kaw du taw nga ai Jan Benedet Lazing Htu Ting gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ya ten hta myu hte mungdan a matu jam jau hkam let shakut nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng hpe Madu Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung Jau ginwang, Kaihtik mare, Panghkak Jau ginwang, Loi Je Seng Ja Lawk IDP camp kaw shanu nga ai sara num Jacinta Lahpai Nang Tawng gaw, RVA lit hkam wa jau hte mama ni, sara sara num ni yawng ngwipyaw hkam jang nga mu ga ngu, shawng nnan akyu hpyi shakram dat lu nngai. Ngai shana mayu ai lam hta, dai ni na, ya ndai aten na prat hta, prat madang nau tsaw mat nna, hpyen masa mung masa n pyaw ai lam ni, hpaji chye ai ni, n chye ai ni hpe yu kaji ai lam ni, ja gumhpraw sut su ai ni, matsan ai ni hpe dang sha rai pyaw tawng nga ma ai ten hta, ngai baw grai yu sin ai. Hpung sara mung lauban zawn zawn, hpung masha wa mung sumla hkrung shi zawn zawn, labu bu jat palawng lawng hkoi hte nawku jawng de sa wa, tara laika sharin ai shaloi atsawm n matsing kau sam sai. Tara hkaw sara sara num ni mung chyum jawng lung ai shaloi sharin la ai gaw, chyum jawng laga npu kaw tawn kau da sawm sai. Ngai grai sharai ya mayu timung, ngai a jau ginwang n rai, ngai yu ai hpung masha n rai jang, n mai tsun bai nga yak sai. Ngai shadu ai gaw, nawku hpung woi ngu ai ni gaw, hkawm sa tsun shaga ai lam yawng shagrit shanem ra ai ngu sha chye da ai wa, prat galai mat nna yawng shai mat sawm sai. Dai hta grau sawng ai gaw, hpyen yen hkan e nga ai nkau mi bai rai sai. Chye nga ninglen hka yawng yawng taw nga ai ndai zawn re ai aten hpyen dap ga du mat jang, shat sha akyu hpyi n chye hpyi mat masai. Dai majaw, mungdan n lu hkraw ai, lu hkyen hkyen rai, hkring mat mat rai, tinang a makam masham hpe ninggang shatai let, Katolik ngu ai makam masham hpe galoi n shamat kau ai sha, tinang a prat htum hkra manoi let e sak hkrung hkawm sa ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina jau ginwang Myitkyina muk Lumtu mare kaw shanu nga ai salang Pawlu Dingsa Zau Awng gaw, RVM magam gun wa jau hte mama ni, magam gun ni mahkra ngwipyaw hkam ja ai hte, anhte RVA tengman mungga ni, lani hte lani grau grau kaja ai hku nna shapoi sa wa lu u ga, prat dingsa agring nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Namlimba jau a seng Hkasan sara ninghtawn Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau a seng Lana sara ninghtawn Pumsitba hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Ya ten, Myanmar mung, Jinghpaw mung, Sam mung shara ni hta e majan laja lana byin ai majaw, mung shawa masha ni matsan mayan hkrum sha taw nga ga ai. Lu na sha na bu na hpun na gaw n lu rai, hpyen yen tsin-yam hkrum sha nga ga ai. Madu Karai Kasang Wa e, anhte mungkan masha ni jam jau hkrum sha nga ai hpe matsan dum la rit. Madu e, hpyen majan hpe mung shazim kau ya rit. Anhte mungdaw mungdan hpe mung atsawm sha jahkrup bawng ban nna, kadai mung kadai up hkang lu na matu, ningbaw ningla ni a ntsa hpaji jaw la ya rit. Hpyen yen shara ni hta nga nga nna, galaw lu galaw sha nna mung, lamu ga n lu ai, karum jaw ai hte sha mung n hkru lu sai, shat lu shat sha gaw mari sha ra, jawng ma ni hpe jawng gaw htawk ra rai, jam jau nga ai hpe Madu Karai Kasang matsan dum la rit, anhte mungdan na majan ni zim kau ya rit, anhte Jinghpaw Wunpawng mungdan mung ngwipyaw hkam kaja, simsa shimlum ai mungdan byin tai wa lu hkra, shaman ya rit nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi langa sinsin mahkawn da ai, ningja rawng ai nu ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Prang Kadung Jau Ginwang mahtang mare kaw nga lai wa nna, ya Laiza Jau Ginwang Jahtu Kawng kaw shanu nga ai Cecilia Maran Lu Bu kaw nna, ya ten Miwa mung de ja gumhpraw tam nga ai Aning Mary Htu San, ngai hpe RVA matut mahkai group de bang shalawm la ai majaw grai chyeju dum ai hte, aning galaw hkawm sa ai magam bungli ni yawng awng dang lu ga, hpyen tsinyam hkrum sha nga ai nu wa hpunau ni yawng mung, Karai Kasang karum ya ai chyeju hte, tinang a dum nta buga de lawan ai hku bai wa nga lu mu ga, madat hkam la lu ai ni yawng, ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jawng Aseng Bum Sit Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Tashi Reji kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, amyu hte mungdan a matu asak ap nawng hkam let, shakut shaja nga ai byu tsaw mung tsaw share ninghkring ni yawng hpe, Karai Kasang lam woi madun bausin makawp maga ya u ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jau Ginwang Zaibu Yang mare kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jang Ma Bawk Ja kaw nna, ya ten buga shara shagu hta hpyen majan a majaw, dum nta jahten sharun hkrum nna, shanu shingbyi shara n lu, yak hkak jam jau hkrum sha nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe, Wa Karai Kasang lanu lahku bausin makawp maga ya u ga, shalan shabran ai, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu, laksan myit dum let kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta shanu nga nna, ya majan a majaw Shizat kaw du taw nga ai Jan Benedict Lasing Htu Ting kaw nna, ya ten hta hpyen majan a majaw tsangang hkat nga ai Japu buga na manang ni hte, Jeyang kaw shanu nga ai rat mahkaw tanggun dum nta masha ni yawng hpe marit madum shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadau mare lawk langai kaw shanu nga ai Rita Nlam Reji kaw nna, tsawra dik ai chyinghkai nu Teresa Myi Gang Jap A Lu, Karai Kasang a chyeju hte saklu ngwipyaw hkam kaja nna, myit ngwi simsa kabu gara ai hte madat hkam la lu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rita Nlam Ji Roi, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, ningja rawng ai nu ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Moi ngai kaji ten kaw na, ya dai ni ya ten du hkra, an nau ni hpe nu bau maga. Prat a tsinyam ni yawng hpe hkra myi pri hte shakut wa, dai ni an nau ni chye na sai. Grai nan pu ba nga sai i, nu hkring sa na ten n lu, magrau grang ningja rawng ai nu. An nau ni prat sawm htap hkra, nu a myi pri si ni hte, an nau ni prat hpe gaw kam ya. Grai pu ba rai tim, nu mani sum sai. i, nu hkring sa na ten n lu, magrau grang ningja rawng ai nu. Anau ni prat sawm htap hkra, nu a myi pri si ni hte, anau ni prat hpe gaw kap ya. Grai bu ba rai tim, nu mani sum sai, nu a sawm htap shingni maga. Mungkan ga ting na, tsawra myit yawng hta, grau ai, nu a tsawra myit rai. Grai bu ba rai tim, nu mani sum sai, nu a sawm htap shingni maga. Mungkan ga ting na, tsawra myit yawng hta, grau ai, nu a tsawra myit rai. Grau ai, nu a tsawra myit rai. Mahkra dang chye ai, hpan wa Garai e, na a sagu ni hpe woi awn na matu, mai prat ban law law kaw nna, sagu ren ni hpe, nang wa na lata sawn da nna, ahkaw ahkang jaw, aya tang lalit a ta sai. Oh, Garai wa e, ya dai ni myit na, sasana hta mung, sagu ren shaw daw nna, lata ai lam hta, lam woi la re, chyoi pra ai Wenyi e myit chyoi ya re. Oh, Garai wa e, ya dai ni myit na, sasana hpe mung, sagu ren sha daw nna, jaw ya rit law, grin yang ai myit hte, numsha ni yawng chyawm hpyi ga ai. Nu Maria, san pra ai ni yawng e, akyu chyeju hpyi garum re law. Anhte a Madu, Yesu Hkristu a mying ningsang hte, hpyi nem ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.